Wow. Plus 150 line hitti. Woo! Sieltä semmonen bonus. Yes! Vittu yes! Anna lisää. Hyvä. Neljäs. Hyvä. Viides. Yes, sieltä 45 euroa. Ai vittu, että oli nätti hitti. Yes. Hyvä. Anna se viis. Hyvä, sieltä taas 45 euroa. Yes. Mitä vittua? Huhhuh. Mitä vittua? No sieltä 45 euroa. No eihän. Retriggeri. Yes. Ei tarvia kun pyytää vaan. Sieltä semmonen. Kevyt. Feuerein! Das gibt's doch nicht! Bam! Für ein fucking Neptun! Für ein Spin! Oh mein Gott! Heilige Scheiße, da hab ich gar nicht mit gerechnet, Mann! Alter! Fetter Scheiß, Mann, guckt euch das an! Heftig! Oh mein Gott! Geil! Wow! Ai, ei tässä mitään! Voi vittu, Larry! Tää ei oo Aleksin vika. Tää ei oo Aleksin vika. No niin. Unoha. Ei syytetä Aleksi. 10 spinni. Pitäis tulla jotain! Wow. Mitä? This is crazy. I've never seen this happen. Saatana slepaa siinä sulle. Mitä? En. Vittu, mitä vittu meillä vaidella tehdään? Häh? Oh shit. Ai jumalauta, että tuntuu hyvältä pitkästä aikaa. Itse olisin ottanut ton vielä vaihdella, juu. Kiitos!
Wow, I've never seen this happen. Come on, one more. We get one more! We get two more! What is going on with this game? What is going on? We get two more! This is crazy! I've never seen this happen. Wow! I think we hit a wild line here as well, right? Damn, this is nuts. Like, this is a line for sure. This is a line. Wow. Yeah. Bring in the mega win. Wow, what's going on? Nathan, you've seen this gift 14 times? Oh. Yeah, Pateri, this is pretty much jackpot hitting. Like, what is going on? Yeah. Yeah, and we're gonna get another spin as well, Shushogaza. We're gonna get another spin. Like, this is just going, this keeps going. And we're getting one guaranteed extra spin. And if we hit another one, then we get two extra spins. Like, what is going on? This game is absolute mental. Just keeps on going too. Yeah. Where are we going, game? Where are we going? I don't know. Should I click this? It's 300 euros for a spin. Give us another. Oh. Yeah, Chris Fleming, this is going on the tube as well. So, wow, a clear 300 euros for that. Wow. 815 euros.